number 7. Mbuo daaih naaiv ceng njoux Ziouv Yesu oc. nyei hoc-dauh oc, mbuo nyei Yesu nyei naamh zipv, ninh gorngv resurrection, what does it mean to you oc? Pa'nangh nyei hnoi, Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv nyei hnoi, ninh zorqv daic nyei lingc dungx ndoh jienv mbuo dauh dauh nyei jangx ndiev cuotv guangc mingh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo oc? Hnangv nor guei duqv taux mbuo oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Hebrew oc, Hebrew Sou da'10 zaang, the resurrection of Jesus oc. How does it impact your life? Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh nangh daaih buo hnoi, ninh bueic jienv zouv-gengh. Buo hnoi ninh daic mingh, ninh nangh daaih. How does it impact your life? Okay, the resurrection. Ninh hingh jiex daic nyei qaqv naaiv, hnangv haaix nor haih tiuv duqv meih nyei maengc fai yiem meih nyei maengc gu'nyuoz naaiv, tengx meih norm dorngx fai mv tengx meih norm dorngx fai oc? How does it impact your life? Does it change your thinking? Does it change your behavior? The resurrection, how does it change you? Or does it change you at all? Okay. Does it have any impact in your life at all? Okay. Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, ninh haih tiuv haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv fai? Dongh mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix leiz fai mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei maengc, ninh tiuv haaix nyungc dorngx yiem mbuo nyei maengc? Dongh mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei jauv fai? Ninh tiuv norm dorngx nyei fai? Ninh tiuv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc fai? When you say the Son of the living God came into this world, died on the cross, resurrected, and sitting on the right hand of God, this resurrection, how does it impact your life? Did it change anything at all? Dongh mbuo gorngv Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn-camv, dongh ninh njiec naaiv baamh gen ninh hingh jiex daic nyei qaqv, dongh ninh ding jienv seix zaangc jaax, ninh daic ninh hingh jiex qaqv naaiv, ih zanc mbuo gorngv ninh zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx buoz naaiv, ninh haih tengx duqv mbuo nyei maengc norm dorngx. Ninh tiuv mbuo nyei maengc norm dorngx, yiem mbuo nyei maengc naaiv. What difference does it make in your life? The resurrection. Norm resurrection, Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh hingh jiex daic qaqv naaiv, ninh tiuv nyungc yiem meih nyei maengc. Mbuo duqv gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo duqv gorngv duqv laengz Ziouv Tin-Hungh, ninh bun ninh ndoqc Dorn ding jienv seix zaangc jaax bun mbuo mi'aqv. Ninh tiuv nyungc. We believe Jesus is all sufficient one sacrifice for all the sin of the world. Mbuo duqv sienx yaac duqv zipv Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv hnoi. Mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv nzuonx tin-dorngh mingh. Ninh mbenc siangx dorngx bun mbuo. Ninh nzuonx tin-dorngh mingh, mv zeiz gorngv mingh nziaauc, mingh vacation, mv zeiz gorngv ninh nzuonx tin-dorngh mingh soux hnyouv. Mv baac ninh faaux tin-dorngh mingh, ninh zueiz jienv ninh Die nyei mbiaauc maengx buoz, mbenc tin-dorngh naaiv bun mbuo zoux ninh nyei biauv. Mbuo buatc yiem Yo^han da'4 zaang 3 yiemc, Yie mingh liuc leiz siangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Ziouv Yesu mbuox cing-cing nyei, mengh mengh nyei, bun mbuo duqv buatc duqv hiuv, mbuo dauh dauh. Ziouv Yesu ninh mv guangc mbuo yietc dauh. Ziouv Yesu ninh gorngv guangc nzuonx faaux tin-dorngh mingh, zueiz jienv wuov mv zoux. Ninh nzuonx ninh mbenc dorngx bun mbuo yiem, ninh gomv biauv bun mbuo yiem, weic zuqc tin-dorngh naaiv mbuo nyei biauv, mbuo nyei dorngx. At resurrection, okay, every one of us who have a relationship with Jesus is possible to enter heaven holy and sinless. Okay. Yiem Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv nor, mbuo dauh dauh maaih qangx yaac maaih ziangh hoc haih duqv jiu tong, haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex juangc nyei norm dorngx yiem. Mbuo maaih sipv haih yiem, weic zuqc mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mv maaih zuiz haih gunv taux mbuo, mv maaih zuiz haih bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Dongh naaiv norm hnoi Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Dongh naaiv norm hnoi mbuo zipv Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv naaiv, ninh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo cing-nzengc daaih puix duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo nyei biauv yiem wuov ninh mbenc ziangx. We all believe, okay, all these things are true. What difference does it make in our life? Okay? Mbuo dauh dauh duqv sienx oc. Dongh mbuo duqv sienx gorngv Ziouv Yesu ninh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo. Ziouv Yesu ninh duqv daic yiem nzangc jaax weic mbuo. Mbuo nyei buonv-sin naaiv nor buonv-sin haih huv nyei, mv baac mbuo haih duqv zipv siang-buonv-sin oc, duqv yietc liuz nyei maengc weic ninh mbuo zuqc nzauh. Mbuo duqv sienx naaiv nyei. So how does it make a difference in your life? Okay? Hnangv naaiv haih joux duqv taux meih? Hnangv meih nyei maengc hnangv naaiv haih tiuv taux? Hnangv naaiv haih tengx taux fai oc? Mbuo nyei maengc, what does the difference make in your life? Okay? Mbuo duqv sienx orn yietc zungv deix zungv naaiv, jangx mbuo gorngv jiex daaih naaiv. It should make a lot of difference in your life, on the way you live, speak, where you go and what you do in your life, okay, at resurrection. Ziouv Yesu hingh jiex daic qangx hnoi naaiv, mbuo duqv sienx Ziouv Yesu naaiv, horpc zuqc tiuv mbuo nyei maengc. Dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo horpc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo mingh haaix ndau jauv, fai mbuo gorngv nyei jauv, mbuo mangc nyei jauv, mbuo zoux nyei nyungc zuqc tiuv nzengc. Da'faanh mbuo zipv Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv norm hnoi naaiv, at the resurrection, okay, mbuo zoux nyei, mbuo nyei fiem-fingx tiuv nzengc, mbuo nyei eix leiz tiuv nzengc, mbuo nyei maengc tiuv nzengc yiem norm hnoi. Mbuo nyei lingh wuonh tiuv nzengc. Jesus came into your life to make a change, to make a difference. Not just a little change, but eternally difference. Okay? Ziouv Yesu ninh gorngv njiec naaiv baamh gen, laengz diev mun diev nyaiv dingh yiem nzangc jaax oix zuqc daic. Okay? Se gorngv daaih taux dangh baav, bun meih maengc tiuv dangh baav, tengx meih dangh baav. Mv baac bun meih maengc yietc liuz tiuv, yietc liuz maaih lamh kaux. Meih lingh wuonh yietc liuz maaih lamh hnamv. Meih nyei maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem meih nyei maengc. Okay? If someone were to ask you, how does Jesus change your life? Or what difference does Jesus make in your life? How would you start? All of a sudden, if you go fishing, if you go to a wedding, okay, or your neighbor, or your fellow church member ask you that question, how does Jesus change your life? What does Jesus make different in your life? How would you start? Se gorngv yie yiem mbuo guai mingh mba'biauz nyei ziangh hoc fai, mbuo nyei saauv lomc nyei ziangh hoc fai, mbuo mingh cin-jaa yinh nyei ziangh hoc fai, mbuo nyei gaengh, mbuo nyei neighbor fai, mbuo gaengh mbaeqv nyei doic, mbuo laangz mienh fai oc, fai mbuo jiu-baang mienh, mbuo sienx Yesu mienh, ninh naaic taux, ninh naaic mbuo gorngv, meih sienx Ziouv Yesu mienh, meih sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx meih hnangv dorngx nyei meih maengc. Ziouv Yesu tiuv meih hnangv dorngx nyei maengc. Meih mbuox yie duqv nyei fai? Meih hnangv nor jiez gorn. Meih hnangv nor jiez gorn mbuox ninh mbuo. How will you start to tell them that Jesus made a difference in your life? How do you start? Okay. Ask yourself this, how has Jesus made a difference in your life? Mbuo ganh zaah naaic gaax mbuo ganh nyei maengc. Zaah naaic gaax mbuo ganh. How does Jesus make a difference in your life? Zaah mangc gaax, Ziouv Tin-Hungh ninh tengx mbuo hnangv dorngx nyei mbuo maengc. Ninh tiuv hnangv dorngx nyei mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc tiuv hnangv dorngx. Mbuo mangc da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc gorngv mbuox mbuo, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. We are called to be holy. Does it mean to be sinless? Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo dauh dauh yiem naaiv Tin-Hungh hingh jiex daic nyei qaqv norm hnoi, ninh mbuox mbuo oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Benx cing-nzengc nyei mienh naaiv hnangv maaih hnangv nor, maaih haaix nyungc oc? Benx cing-nzengc nyei mienh naaiv, mbuo mv se mv maaih zuiz fai mbuo mv zuqc dorngc jiex zuiz nyei mienh fai? Mbuo mv maaih zuiz ninh mbuo fai oc? What does it mean? Does it mean we are sinless? Mbuo mangc yiem da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo nyungc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei oc, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic nyei sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih oc, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo buatc naaiv, se gorngv mbuo nyungc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo cing-nzengc daaih, fioux mbuo cing-nzengc daaih. We are called to live a holy life. Our goal is to live a sinless life. Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv, mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc Mbuo mv oix maaih zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv oix maaih zuiz daaih guoqv yiem mbuo nyei maengc. Mv oix maaih zuiz daaih guoqv taux yiem mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv oix longc zuiz daaih yiem diqv fatv mbuo. Our life is a life committed to Jesus, okay, at resurrection. It's indwelled by Jesus. It's written in the book, the Lamb Book of Life, okay, at resurrection. Mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh mv haih gorngv baac mbuo nyei maengc dunh yunh nzoih nzengc. We cannot say we are a holy, perfect Christian, okay? None of us holy and perfect Christian. If you are holy and perfect Christian, you will not be sitting here. You will not breathe on this earth air, right? You will be somewhere else with Jesus. Mbuo dauh dauh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo dunh yunh nzengc, mbuo nzengc oc, mbuo mv maaih haaix nyungc dorngc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv maaih haaix nyungc dorngc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ziangh yiem mbuo nyei maengc oix cing-nzengc nyei. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen maaih zuiz, maaih zuiz nyei oc, maaih zuiz nyei baamh gen. Nyungc mbuo hnangv naaiv haih yiem mbuo nyei maengc puix Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv yiem mbuo nyei maengc gorngv cing-nzengc nyei sin maengc, dunh yunh nyei sin maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv mbuo zuqc committed, okay? Our life have to committed to Jesus oc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo nyei maengc maaih Ziouv Yesu ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv, nduqc dauh hnangv. Mbuo zoux nyei nyungc, mbuo sienx nyei, mbuo duqv hiuv gorngv mbuo nyei maengc mbuo duqv zipv Ziouv Yesu hingh jiex daaih ih qaqv norm hnoi. Mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yietc liuz ziangh maengc daan aqv. Mbuo nyei maengc mbuo longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo saeng-eix oc. Mv gunv maaih zuiz yiem naaiv baamh gen, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc zuiz, mv baac mbuo zorqv Ziouv Yesu dauh yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc, dauh yietv nyungc yiem jienv mbuo nza'hmien oc. Mbuo zoux nzengc mbuo ih qaqv mbuo saeng-eix, mbuo zoux horpc ninh nyei hnyouv hnangv oc. Mbuo zoux horpc ninh hnyouv hnangv. Mbuo nyei maengc maaih ninh dauh hnangv. Naaiv se mbuo haih ziangh hnangv nor. It is a life attended and committed to living on the Word of God, okay? Mbuo nyei maengc, our life, okay? We cannot be holy and perfect Christian, but we could live, okay? We could attempt and we could commit living on the Word of God, follow His footsteps. Mbuo mv haih benx dunh yunh nzoih nzengc nyei mienh, mv baac mbuo haih longc mbuo nyei maengc, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, muangx jienv nyei waac, baeng mbuo nor mangc jienv ninh, zimh jienv ninh zorc-mbiec mingh, yangh gan ninh nyei jauv mingh yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv resurrection naaiv, norm hnoi, what does it mean to live in a holy life? Does it mean sinless life? Or what does it mean to live a holy life? Naaiv maaih hnyouv oc, ninh gorngv taux mbuo nyei maengc oix zuqc yiem dunh yunh nzengc oc, cing-nzengc nyei maengc. Cing-nzengc nyei maengc se hnangv nor, mbuo nyei maengc maiv maaih zuiz fai? Mbuo mv haih zoux zuiz fai oc? Mbuo zoux liuz zuiz mbuo mv haih mingh tin-dorngh fai oc? Naaiv maaih gorngv maaih hnyouv oc. It is a life committed to live a genuine, sincere, heartfelt walk and obedience to Jesus on every area of our life. Mbuo nyei maengc, mbuo zuqc dingc hnyouv, zutv zunv mbuo nyei hnyouv, dingc mbuo nyei hnyouv, gengh mbuo nyei hnyouv gengh maaih, gengh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix muangx nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv nyei waac, try our best to be obedient to Him, okay? Try mbuo nyei best, dongh nzengc mbuo nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo mv muangx nyei waac lorqc, maaih ziangh hoc mbuo norm hoz lorqc, ninh hiuv nyei. Mv baac mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv gan ninh, muangx ninh. Yiem naaiv norm dorngx mbuo nyei maengc, naaiv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, mbuo caaiv nyei bung, mbuo mangc nyei bung, naaiv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv gengh zien nyei, muangx ninh, ei jienv ninh nyei waac zoux, gan ninh nyei za'biec mingh. None of us will ever be perfect until we take our first step into heaven. Mbuo dauh dauh mv haih dunh yunh nzengc. Zuov taux norm hnoi, taux mbuo nyei hnoi taux, dongh mbuo duqv caauv dauh norm za'biec bieqc tin-dorngh naaic, mbuo se dangh haih duqv dunh yunh nzengc. Mbuo se dangh haih duqv ndutv zuiz nzengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh weic zuqc taux norm hnoi mbuo bieqc tin-dorngh naaic, tin-dorngh mv maaih zuiz, mv maaih la'kuqv nyei, ga'naaiv haih bieqc duqv taux tin-dorngh. Mbuo duqv bieqc mingh yiem naaiv. Taux hnoi Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx naaic, mbuo nyei dorngx se ninh nyei dorngx aqv. Mbuo se daaih haih duqv nyungc nzengc. A holy life, not a sinless life, but a godly life. A life that committed to being obedient to following Jesus' way in every area of our life. What if someone were to ask you, what is your message as a Christian? What will you do? What will you say? How would you react? Okay. If someone were to ask you, what is your message? Okay. Gorngv maaih dauh mienh naaic meih, meih mbuox yie oc, meih mbuox yie, meih sienx Ziouv Yesu mienh, meih nyei fin-saeng yaac gorngv, meih doqc Ging-Sou yaac duqv hiuv, Ziouv Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx. Ninh nyei kuv fienx naaic haaix nyungc? Meih mbuox yie duqv nyei fai? Meih hnangv nor zoux, meih gorngv haaix nyungc, meih mbuox ninh mbuo haaix nyungc, meih hnangv nor zoux. What will you do? You probably say, I heard a lot of people giving testimony, but I don't know what to say, right? I don't know how to give a testimony, right? Maaih deix baav mbuo zuqc gorngv haaix, mbuo hiuv gorngv, ninh mbuo naaic taux naaic mbuo gorngv, yie duqv haiz mienh camv nyei gorngv zingh ginx lorqc. Yie duqv haiz mv daaih maaih zingh ginx hnangv nor aqv, Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv naaiv oc. Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv wuov oc. Fai yie zungv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc nyei, nor hoc ziangh hoc naaiv ninh mbuo naaic taux nyei, yie gorngv nyungc oc. Yie mv haih gorngv nyungc mbuox ninh mbuo nyei. Yie ganh yaac gorngv nyei zingh ginx mbuox ninh mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv nyei zingh ginx mbuox ninh mbuo nyei oc. Meih hnangv nor gorngv, meih hnangv nor zoux. Here is all our testimony. Every one of us, okay, it's very, very simple. Every one of us have this testimony. This testimony, okay, is at John 3:16. Mbuo dauh dauh nyei zingh ginx, mbuo dauh dauh haih zunh nyei, gorngv nyei, kuv nyei fienx bun ninh mbuo duqv hiuv. Naaiv se hungh hec nyei, bun mbuo dauh dauh za'gengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc horpc zuqc hiuv mv deix waac. Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc naaiv oc. Meih mv zuqc gorngv nyungc. Ninh mbuo naaic taux meih, meih mbuox yie, meih sienx Ziouv Yesu naaic, Ziouv Yesu tengx duqv meih hnangv dorngx, meih nyei maengc tiuv hnangv dorngx oc, meih njien-youh hnangv dorngx, maaih haaix nyungc tengx duqv meih oc? Meih mbuox yie oc, meih bun deix yie oc. Naaiv norm ziangh hoc naaiv, meih nyei ziangh hoc aqv. Meih gunv mbuox yie, meih gorngv Tin-Hungh, meih fin-saeng mbuox meih, Tin-Hungh mbuox meih gorngv zunh nyei kuv fienx. Meih mbuox ninh mbuo nyungc, meih mbuox ninh mv deix waac hnangv. Meih mbuox ninh mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei, nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaiv, ninh za'gengh hnamv haic yie. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn yie daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faanh yie sienx kaux ninh, yie mv zuqc daic, baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv hnangv oc. Dongh naaiv hnangv. Mbuo mbuox ninh mbuo Yo^han da'3 zaang 16 yiemc naaiv hnangv oc. For God so loved the world, he gave his only Son, that whoever believes in him will not perish, but have eternal life. Naaiv hnangv, mbuo nyei zingh ginx dongh naaiv hnangv. Mbuo nyei message dongh naaiv hnangv oc. Mbuo mbuox ninh kuv fienx dongh naaiv, maiv hiuv gauh longx jiex naaiv aqv. Da'faanh mbuo sienx taux Ziouv Yesu, mbuo mv zuqc maengc, mbuo mv zuqc mietc. Mbuo sienx taux Ziouv Yesu, mbuo lingh wuonh zungv njien-youh mi'aqv. Weic zuqc naaiv resurrection, Tin-Hungh hingh jiex daic qaqv hnoi naaiv, mbuo yaac caux ninh fih hnangv hingh jiex daic qaqv mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo daic mi'aqv, o, mbuo daic mi'aqv, mingh haaix yiem orqc? Mbuo torqv saeng benx nyei orqc, mbuo mingh haaix orqc? Mbuo mv zuqc nzauh deix jauv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh nzuonx tin-dorngh, ninh yiem jienv wuov zuov jienv mbuo, mbenc ziangx tin-dorngh mi'aqv, zuov jienv mbuo. Naaiv se mbuo zingh ginx. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv norm zingh ginx mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo mingh mbatc mbiauz mingh zoux mienh taaih taux mbuo, hiuv taux sienx Ziouv Yesu jauv tengx duqv mbuo hnangv dorngx. Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc, mbuo gorngv naaiv bun mbuo duqv hiuv. Naaiv jienv jiex bun mbuo dauh dauh baamh mienh, mbuo nyei maengc, bun mbuo dauh dauh baamh mienh nyei lingh wuonh jienv jiex bun mbuo. The resurrection of Jesus should transform our life. We should be a beacon to everyone who is in our circle of life. Yiem Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv hnoi, mbuo nyei maengc horpc zuqc tiuv nzengc mi'aqv. Mbuo zuqc horpc zuqc benx yietc norm njang hinc cuotv, bun dauh dauh mienh duqv buatc duqv hiuv, dongh ninh mbuo duqv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaiv. Mbuo nyei hmuangv doic fai, mbuo jiu-baang doic fai, mbuo laangz doic fai, mbuo mbatc mbiauz doic fai, mbuo buonv orv doic fai, mbuo mingh ngaanh, mbuo mingh qiex jaax yinh fai, mbuo zueiz jienv nziaauc dongh zorngc mbuo dorngc dieh nyei mienh fai, mbuo horpc zuqc benx njang, benx norm beacon, bun ninh mbuo duqv hiuv, duqv hiuv. They should hear it from our lips, right? They should see it in their walk, okay? Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo duqv buatc mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei sic yiem mbuo baengc cuotv. Mbuo mv zuqc gorngv taux, o, Ziouv Yesu, meih sienx Ziouv Yesu maah, Ziouv Yesu tengx duqv meih haic. Mv baac mbuo gorngv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei eix leiz, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Ninh mbuo norm-norm ziangh hoc ninh mbuo yangh jauv, mv gunv yangh jauv mingh qiex jaax nyei, yangh jauv mingh maengx mall, shopping, yangh jauv mingh mbatc mbiauz, ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, ninh mbuo yietv buatc mbuo duqv hiuv aqv. They should see it in our behavior. They should see it in our conversation. Okay? What was the last time you tell someone about John 3:16? Meih nyei maengc dongh zaqc haaix lauh aqv? Dongh meih duqv mbuox Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh Yo^han Saang 3 zaang 16 yiemc naaiv, bun mienh duqv hiuv yiem meih nyei maengc. Meih zaqc haaix duqv zunh norm kuv fienx mangc duqv hiuv. Dongh Yesu ndongc haaix hnamv haic, dongh hnamv haic ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc mv zuqc mietc, mv baac duqv liuz nyei ziangh maengc aqv. Mbuo zaqc haaix mingh zunh kuv fienx bun mienh duqv hiuv yiem mbuo nyei maengc. Ndongc haaix lauh aqv, jiex daaih mbuo hnamv mangc gaax haaix lauh. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv gorngv, how can you tell someone about the blessing of our Almighty God? Okay. Mbuo hnangv dorh hnangv ziangh hoc, hnangv norm qangx haih gorngv bun mienh duqv hiuv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic. Mbuo dorh hnangv ziangh hoc mingh oc. Maaih deix baav mbuo gorngv, o, mbuo maaih zoux haaix douh nyei mienh, ninh mbuo zoux haaix douh nyei gong, mingh zunh kuv fienx, mbuo mv zuqc zoux. Mbuo jiu-baang fongc horc nyaah daaih, bieqc mbuo jiu-baang, mbuo jiu-baang maaih buonc fongc horc mingh tengx haaix douh nyei mienh. Fai gorngv yie hnangv haaix gorngv, yie mingh dieh norm deic-bung nziaauc, mingh gorngv dauh mienh zorqv yie muonz loh aqv oc, zorqv yie muonz loh aqv, zorqv yie cuotv jienv loh aqv. Yie fungx muoz-doic gorngv, yie mv hiuv duqv nyei mienh, dauh mienh goux yie bun janx zorqv yie oc, hoic yie. Fai yie fungx gorngv, yie hnangv haaix gorngv, yie mv deix ih zanc yie mv gaax bun yie gorngv dauh mienh mv oix mienh nzorng yie oc, yie hnangv haaix zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. God gave Jesus to you. Have you shared God's blessing to others? Ziouv Tin-Hungh, ninh bun Ziouv Yesu meih. Ninh bun norm resurrection naaiv, Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv naaiv, 12 longx haic 12 Christmas naaiv, meih duqv bun mienh duqv hiuv norm kuv fienx fai? Meih yaac duqv bun mienh oix zipv norm Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc fai? Have you? Meih duqv zipv nyei fai? The resurrection of Jesus, what does it mean to you? Okay. How does it transform your life? Yesu hingh jiex daic qaqv naaiv, how does it, okay, what does it mean to you? Maaih hnyouv kuinx maaiz bun meih. Dongh meih sienx Ziouv Yesu ga'naaiv, mbuo gorngv Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv norm hnoi naaiv, maaih hnyouv kuinx maaiz bun meih, tengx duqv meih nyei maengc hmuangx dorngx, meih nyei maengc tiuv yiem hmuangx dorngx. Mbuo nyei maengc mbuo haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo nyei maengc mbuo duqv zipv Tin-Hungh at resurrection naaiv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim mbuo duqv dingc daaih, mbuo mv zuqc daic. Mbuo nyei maengc oix zuqc tiuv mi'aqv. Yiem mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei eix leiz, mbuo mangc nyei, mbuo zoux mbuo mingh nyei dorngx, mbuo mv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, koi Ging-Sou daaih mbuox ninh mbuo, mv baac mienh yietv mangc taux mbuo nyei maengc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, dangh naaiv mienh sienx Ziouv Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo fiem-fingx hnangv nor, ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor, ninh mbuo eix leiz hnangv nor, naaiv ninh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh aqv. Ninh mbuo yietv mangc taux naaiv, mbuo zuqc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo benx Tin-Hungh nyei njang bun mbuo duqv buatc mi'aqv. Mbuo zungv yietc joux waac mv zuqc gorngv mbuox gorngv, o, meih sienx Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh tengx duqv meih aqv. Mbuo zungv mv zuqc gorngv yietc joux waac hnangv nor. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo yiem nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo mingh norm dorngx mbuo zoux nyei eix leiz, ninh mbuo yietv mangc taux naaiv, ninh mbuo dingc hnyouv gorngv meih se sienx Ziouv Yesu mienh, ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu norm dorngx nyei oc. Mbuo hnangv nor duqv zoux oc. Mbuo hnangv nor duqv mbuox mienh, hnangv nor duqv tengx mienh gorngv, o, meih sienx Ziouv Yesu maah, Ziouv Yesu tengx duqv meih aqv. Mbuo hnangv nor tengx, mbuo hnangv nor tengx duqv ninh mbuo oc. Mbuo gorngv, o, Ziouv Yesu, meih daux gaux ninh tengx duqv meih. Meih kouv ninh tengx duqv meih. Ziouv Yesu yiem naaiv norm dorngx maah? Ziouv Yesu haih yiem naaiv norm dorngx. Ziouv Yesu haih yiem naaiv norm dorngx se hnangv meih mingh wuov, mienh bueix jienv morz meih mingh daux gaux tengx ninh mbuo. Naaiv ninh mbuo bueix jienv morz gorngv, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, yie bueix jienv morz baengc kouv gorx, kouv gorx. Meih tengx deix yie maah! Mv baac maaih dauh sienx Ziouv Yesu mienh, Ninh mbuo, yie yiem mingh nyanc jauv taux wuov morc, mingh nziaauc meih, mingh daux gaux tengx meih. Naaiv se Ziouv Yesu nyei waac. Meih se zoux Ziouv Yesu nyei njang. Ziouv Yesu yiem naaiv norm dorngx. Mv gunv mbuo yiem morc fai, yiem biauv fai, yiem norm dorngx fai oc, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mingh taux wuov, mingh tengx mingh orn ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo daux gaux, tengx ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv norm dorngx Ziouv Yesu mingh taux mi'aqv. Naaiv se mbuo mingh taux wuov, mbuo div, mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, benx Tin-Hungh nyei njang nyei mbuo maengc, mbuo haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo dauh dauh yiem naaiv mingh mbuo zuqc hiuv, mbuo horpc zuqc hiuv, dongh naaiv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, longx jiex kuv fienx. Da'faanh mienh naaic taux mbuo, mbuo nyei kuv fienx naaic bun yie duqv hiuv nyungc oc. Mbuo haih dau aqv. Yo^han zaang, Yo^han 3 zaang 16 yiemc, kungx hec jiex mbuo dauh dauh mienh zuqc hiuv. Naaiv jienv jiex bun mbuo dauh dauh baamh mienh, baamh mienh, weic zuqc jienv jiex mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv Tin-Hungh. Jienv jiex bun lingh wuonh Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo mv zuqc daic. Jienv jiex bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv nyei dorngx, tin-dorngh, Tin-Hungh mbenc ziangx norm tin-dorngh bun mbuo duqv sienx lingh mienh oc.